Nasepakat seluruh ulama fikih makkada iya nengka tau massempajang, na de nakedo timunna, mutlak batal i sempajanna. Nasaba salatnya tidak sah. Macca panitiae, napakkinrengi masigita. Nasaba namo sisebbu mita sumbangan, membayarkan utang-utang Allah. Dan itu janji Allah. Nigi-nigi wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutukengi kekuranganna nanti di hari kemudian. Itulah barakka'na kongka masigi makkinreng daripada massaldo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ketemu kembali di dalam channel Lahajji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan Baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang insya Allah mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Di mana pun kita berada, semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat. Dan apa pun yang kita lakukan hari ini, semoga selalu diberi kesehatan, keselamatan, serta kelancaran oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih seperti biasa dalam mencari keberkahan dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia wal akhirat, marilah kita bersama-sama menyaksikan satu koleksi video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan video dari Gurutta, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita semua, agar semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, rezeki yang melimpah, dan semoga kita yang menyaksikan video dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf bisa mendapatkan keberkahan dari apa yang kita amalkan. Bibarakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Saya harap teman-teman semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, pammase pole ri Puang Allah Ta'ala, nasibawai apanginrengeng maraja, nassabari nairulle pasilennereng ibadah, nasaba dena magampang ipakengka tassiddie pakkasiwiang, kecuali napaddibolai Puang Allah Ta'ala teppe'e ri lalenna atitta. Maka iyanaro pappedalle'na Puang Allah Ta'ala parellu isukkuruki. Tapi parelluki millau doang, mammagi-magi Puang Allah Ta'ala napannennungengngi teppe'e ri lalenna atitta. Iyanatu ampai Rasulullah dan para ulama kita menganjurkan untuk mengulang-ulang doa. Engka paddoangeng nappagguruangeng ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya paddoangengnge okkoki Puang Allah Ta'ala memetto mangillau. Nasaba paddoangeng supaya iyaro teppe'e napattette'i Puang Allah Ta'ala ri lalenna atitta. Doanya itu ada dua. Nomor siddi, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik." Doa yang kedua, Ya musabbital qulubi wal absar. Iya masaworo itu yangkalinga, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Tapi ada dua doa. Yang kedua ini tidak masyhur. Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atik. Jadi, ya musabbital qulubi wal absar, al absar itu adalah mata batin. Jadi, itu mata hati. Jadi, illau ko Puang Allah Ta'ala supaya nakuatkangngi teppe'e ri lalenna atitta sekaligus diberikan kekuatan iman dalam alam hakikat batiniah. Iya. Tapi okko riwayat liangnge makkeda Nabitta, "Jaddidu imanikum bi kalimatin la ilaha illallah." Pakabarui teppe'mu dengan kalimat la ilaha illallah. Bahkan engka ko kitta'e uruntu di Kimiatus Sa'adah, naanjurkangngi untuk kita membaca kalimat la ilaha illallah 71.000 kali. Iya. Dengan satu kali duduk, cicemmi tudang membaca 71.000 kalimat la ilaha illallah. Okkoro penjelasanna witaro makkedai sikir pida. Yasengnge pida itu sikir penebus. Nasaba kenroi mala dasar makkeda sininna sewwa-sewwae engka maneng titik leburnya, engka maneng titik maksimalna. Kega yaseng? Air, wae, 100 derajat, redeng wae itu. Titik maksimalnya itu adalah 100 derajat, redeng itu. Iya ko bessi, kalau kayu itu 120 derajat itu akan hangus. Nanre api. Iya ko bessi engka to panas tertentu nawedding maccolo. Ulawangnge makkotoro. Nah, dalam diri manusia, makkeda iyaro idi sikiri'e, iya ko yulle bacai la ilaha illallah akka 71.000 dengan satu kali duduk, itu bisa meleburkan dosa. Iya ko tau cedde dosana, nabacai 100, weddinni makanja. Tapi iya ko megai dosa na 100 mi, de pada cocok. Nah, itu nah. Okkiro mala dasar ro tau panrita. Makkeda iya ko engka waju-waju, yala kalebarakeng, iya ko engka waju-waju na awu mi carepaiwi, iya napurai remme ko wae sabungnge, mapaccinni. Tapi narekko dara loka kennai, nakko mi sabungnge tapacuru, de namela ga. Iyana tannia, aga senna, baikkili tapakeangngi, de namapaccing, makko matiro na sikiri'e. Magi nengka jumlah tertentu. Makkeda engka biasa toi pagguru kada 100, nasaba ternyata iyaro tauwe makurang dosa, raji mabbere jama, makanja puasa sunnana, makanja ibadah sunnana, makanja sikiri'na, makanja baca Koranna, biasa yele sikiri pada kada ka 100 na mubaca. Nasaba memang tidak terlalu banyak dosana. Tapi iya ko engka tau mega toni bellena, mega toni kalasinna, magala toni mappangewa, de to naga tau newa sicoco, iya ko akka 100 mi de nacoco. Iyana de nagenna 1000 sikiri'na, makko matiro sitongenna sikiri'e. Begitu juga dengan istighfar. Iya, begitu juga dengan sholat sunat taubat. Nasaba iyatu passussu dosae mega rupanna. Jenne'e pallegga dosa. Sempajangnge pallegga dosa. Sikiri'e pallegga dosa. Dari haji ke haji pallegga dosa. Dari umrah ke umrah penghapus dosa. Dari sholat Jumat ke sholat Jumat penghapus dosa. Dari penyakit itu juga penghapus dosa. Jadi aja takkeda iyaro dosae, istighfar tongeng pita nappa ilegga. Bahkan justru Narekko ibukkai penjelasanna dalam ilmu bahasa, iyako makkadaki astaghfirullahal azim, de natassussu dosa. Jadi kalimat istighfar itu tidak menghapus dosa. De nasussu dosa, natutu'mi. Jadi, iyako engka tau baca astaghfirullahalazim, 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 engka mui dosana iyatu. De nalegga. Engka mui, tattutu'mi. Pak, makanya istaghfara itu dari kalimat menutup yang nampak. Bettuangenna, istaghfara itu menutup yang nampak. Natutu iya nupitae, iyana riaseng istaghfara. Jadi, ko makkedaki astaghfirullahal azim, berarti tattutui dosata supaya de napita. Walengi contoh, pada ko to maroki okko kertasae, nengka okita salah, to mala tip X. Tisesengngi tip X di katu maputewe. Nappa i tip X, iyaro tip X e de nasussui okie, engka moi ilaleng, tattongko'mi. Ah, iyana riaseng istaghfara. Menutup yang nampak. Tapi pekko carana dosa isussu, ipatadde siseng. Terhapus memang. Kita tidak pakai kalimat istaghfara, tapi kita pakai kalimat al-afu. Ah, iyatu ampai ko ramalangi, zikir yang dipakai, Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna. Okko sempajangnge ipake dua, Rabbighfirli warhamni wajaburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Di situ juga dipakai. Makanya itu sempajangnge pasussu dosa. Iyami ko makkedaki istighfar, astaghfirullahal azim, natutu'mi dosa, laipitang manemmuki matu. Tapi kalau al-afu terhapus, iyanatu nakkeda Nabitta, siapa yang berpuasa dan melaksanakan qiyamu Ramadan dengan wahtisaban dan penuh keikhlasan, maka pada iyatu tauwe ketika dia meninggalkan Ramadan seperti bayi yang baru lahir dari perut ibunya. Iya kongka anak-anak baru jaji pole wettanna indo'na, detu gaga, depa gaga oki-okina, istilahnya belum ada isinya, sama dengan kertas putih. Makko lebba tu tau salengi uleng Ramalang. Makanya di Ramadan itu kita disuruh baca al-afu. Nah, iya. Tapi degaga standar nataro Nabitta makkeda baca kesekoe, degaga. De nakkeda baca al-afu idi mani bawang, siagi-siagi. Pada mui salawa'e, de tu gaga standar nataro Nabitta makkeda baca salawa'e akkaseko siesso, degaga. Iya kongka makkeda baca kasi sebbu salawa'e, pendapat tau panrita na iyatu. Cuma iya parentae, ya ayyuhalladzina amanu sallu alan nabi. Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jadi iyaro parentana agamae nasuroki massalawa lao ri Nabitta, tapi tidak ada jumlah yang ditetapkan. Ah, tau panrita mani engka baca kada baca sisebbu, engka to baca makkada baca 500, engka to baca 100. Idi mani bawang siaga tulle. Kamakkiro. Jadi de tu natoro i Nabitta jumlana. Yang diatur adalah perintah salawat. Ah, iyanaro tau panritae, asaba engka haddese'na Nabitta di hadis Bukhari Muslim. Makkeda le malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de nasukku teppe'na siddie selleng. Aga maknana? Ko makkeda de nasukku, berarti kurang mopi. De nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de naiyasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Nabitta ro makkeda. Jadi kurang mopa teppe'na tu te ko naseng alena tau mateppe'. Kurang mopa teppe'na narekko de naiyasei pappojinna iyatu te lokko ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Berarti mesti iposisikangi pappojitta lao ri Nabitta melebihi dengan yang lainnya. Iyana haddese'e nabaca tau panritae, namaddupa-dupa batena mamalkangi. Maddupa-dupa. Engka makkeda yase ipappojinna berarti sempajang sunnae mesti dilaksanakan semua. Engka to makkeda yase ipappojinna puasa sunnae diamalkan semua. Engka to makkeda aja mupigau'i siddie jama-jamang narekko de muassalawa lao ri Nabitta. Engka pahami ero? Berarti sininna agagae napigau'i okko lino, de namelo ko de nassalawa jolo, karena memposisikan Nabi paling pertama. Dibanding dengan istri, dibanding dengan mobil, dibanding dengan harta. Makkuiye. Iyaro tau matoatta riolo, iyana napahami, na sininna jama-jamangnge najamae, mabbarasanjiwi jolo, nappa tu napatterru jama-jamanna. Ukiro mala dasar ro naro. Ka iya mato haddesa nabaca to. Makkeda de nasukku teppe'na siddi selleng, narekko de naiyasei pappojinna lao ri Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Jadi, iyako makkibbuai bola baru, de namelo monroi mabbenni iyatu bolae narekko de nabbarasanji jolo. Tapi degaga haddesa'na makkeda abbarasanji ko degaga, Pak, imonri mane iyatu barasanji. Tapi magi nabbarasanji? Makkedai salah satu bacaan yang sempurna menceritakan kisahnya Rasulullah dan di dalamnya terdapat salawat, cuma barasanji. Kamakkiro, sehingga iya ko lette bola barui, mabbarasanjiwi jolo, nappa nonroi bolana. Iya matoro na haddesa napake makkeda de nasukku teppe'na siddi selleng ko de nayasei pappojinna ko Nabitta. Gitu. Melli oto baru. Biasa ka ko melli oto baru, ina de namelo molai otona ko de nabbarasanji. Onro tona imangnge nadodongi apa oto biccu, nappa nasuro menre ko yase otoe mabbarasanji, mallokko lakka'na imangnge. Kan begitu. Nasaba iyaro na napahami, aja kamma lebbi ipoji otoe daripada Nabitta. Iyo poko purano massalawa, purano mabbarasanji, okko tu mupammulaiwi dengan membaca salawat kepada Nabi dan juga murampe-rampe Nabitta. Mudah-mudahan napabbarakkai. Sebagai bukti, lebbi yasei pappojikku lokko Nabitta naiya daripada lokko kendaraangnge. Kan makkiro. Kegaipi? Botting parue. Tudang botting essona ipabbarasanji wenninna. Manessa tau matekko tudang masih anak ipaddoja mabbarasanji. Karena de'na melo narekko nagessai bainena tanpa diawali dengan salawat. Imakkiro, jadi makkuiro batena pahami. Malo masakka. Iyana makkokkoatu mega pasalai, barasanji bid'ah. Mega pasalai. Nasaba de napaham makkiro, nabacami haddesae. Naisseng sah iyaro haddesae makkeda Bukhari Muslim makkeda de nasukku teppe'na siddi selleng ko de nayasei pappojinna lokko Nabitta. Jadi napahami mi ero makkeda, oh, mesti yasei pappoji lokko Nabitta. Tapi untuk mengaplikasikan di semua kehidupan, susah. Iyanaro tau panrita nappagguruangenni ko tomatoatta, abbarasanji ko ko makkie, mahakeka ko abbarasanji ko ko jaji anakmu muhakekaiwi, iya ko pura ko maggere bembe, aja muanre anremu ko de muassalawa jolo, abbarasanji ko jolo, aja muanre bawangi. Itu maknanya, makkuami tu. Itu cara memahaminya. Duppai ase baru makko to. De nano galungnge narekko de nabbarasanji jolo. Jadi makkeda, maga hukumna ko makkiro? Iya ko nayakini onna makkeda iya sebagai tanda pappojikku lokko Nabitta, justru itu tidak masalah. Iyami ko makkedai wajib barasanjie, masalahni itu. Nah. Iya, jadi paham ya, pahangiki supaya iyaro agamae tidak mudah orang salahkan amalia-amalia ulama-ulama dulu. Pak, iyatu to panrita rioloe matanre pahanna. Malom masakka bacana. Iya, iyo po tau makkokko anak munri, makkokko magala mani manontong. Dena magala mabbaca. Galak mi manontong. To cara matassi polo-polo nangkalinga. Iyanaro magala mappasala, tapi de to gaga ko kampong tapae. Iya, cede-cede napasala si tauwe. Iya. Itu memahami agama itu, makanya itu agama ya, Pak, tellu poinna sitongenna. Nomor siddi, poin pertama itu adalah fikih, hukum. Nomor dua, tauhid. Di situ akidah. Nomor tellu, akhlak. Itulah tasawuf. Ketellu. Iya ko kajian Islam, itu kajian hukum. Ulamanya Syafi'i, Maliki, Hanafi, dan Ahmad bin Hambal. Mega rupanna pendapat. Tata cara salat, oko maneng iro bahas. Syarat sahnya haji, syarat sahnya wudu, oko maneng iro. Aga al-wudu, nawaqidul wudu, furudul wudu, sunanul wudu. Oko maneng iro dibahas. Itu fikih. Pada masigi teye dibahas misalnya, ko melo iala dasar, makkeda tangga masjid itu mesti di dalam. Dena saliweng. Addenna masigi lokko lantai dua. Idi ta addenna masigi te saliwengi. Coba deh. Kan jadi masalah toh. Ulama dari dulu sudah bahas. Bahkan benda yang ada najisnya disebut mutanajjis. Dena wedding dionri massempajang. Na iyaro batu cella ipake, batu aga senna ko batu bata ya, batu cella. Bata. Makanya teh bata di, bata. Itu kan dari tanah. Dan itu pasti bercampur dengan najis. Iya ko engka tanah sicampuru najisi e, kemudian iyaronna batue ipaddekke mancaji dinding masjid, berarti dia mutanajjis. Narekko mutanajjis si, berarti dia nawedding dionri massempajang masigita karena terbuat dari bata merah. Manrasani, mabbokara masigi itu. Itu. Nalai itu pendapat salah satu ulama fikih itu Imam Syafi'i. Nalai deceng nengka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iyaro najisi e, yang penting purai itunu, maka najisnya akan hilang. Nah, batu merah itu dibakar baru dipakai. Itu kan. Kemudian bagaimana dengan tangga masjid yang di luar? Saliweng addenna masigi e. Makkeda yang penting ada lubang yang bisa terkoneksi. Kan makkiro, nengka mogoro na idi masigi ta yase. Banyak, Pak. Banyak masalah itu. Makanya ko mabbicara fikih te pasti perbedaan pendapat. Pada imatta, ko imangi, mancaji masalah tu. Apa engka tu pabbere jama, ijami tama ranaka. Deni ijami tama suruga. Ijami tama ranaka. Nappa okkui neraka dibangkitkan dengan kepala, diganti kepalanya dengan kepala binatang. Jadi pabbere jama, ijami tama ranaka, okkui naraka ipatokkong, dan dibangkitkan juga, iselleiwi ulunna, ulu olokolo. Pabbere jamai. Kega? Iya meddengngi imangnge roko, medde imangnge suju. Pabbere jama, ijaming tama ranaka. Jadi nasaba suruga. Jelas itu, Pak. Kalau ada yang tidak sepakat, berarti dia sepakati hadisnya Nabitta. Makanya di imangnge hati-hati ki. Lettu pi yawa takkeda Allahu Akbar. Tokko pi nappa makkeda Allahu Akbar. Aja tassamang, nasaba engka tau maceppa ladde. Apa iya ko jamae melo isuro kada atangnga-tangnga ko, maderri de nulle kontrol i alena nasaba tau ega. Iyopo ko imangnge ipagguru nasaba cadiddinna-mi. Kan begitu, potensinna untuk tidak masuk neraka jamaahnya, imangnge nonroi. De perlu ipallempu, Pak, iya. Nasaba mega pesantren makkokkoe, pesantren pakkapala Korang, tapi tidak belajar fikih. Napala Korangnge, tapi de nissengi hukunna sempajangnge. Banyak. Saya sudah dapatkan beberapa imam hafiz Quran 30 juz, ketika salah dalam sholat, dia tidak bisa memperbaiki. Kega yaseng, salai bacana. De nalanjutkangi bacaangnge nasaba nallupaiwi, pindah mengambil ayat lain, tapi de nasujud sahwi, itu jadi masalah. Nasaba sujud sahwi itu berlaku pada yang pertama karena lupa, ada salah bacaan, itu mesti sujud sahwi, nasaba engka kesalahan ilalenna. Ini yang kadang tidak dianu, Pak. Mega to imang uruntu sujud tilawah subuh Juma, ciddimi sura nabaca, kega? Alif Lam Mim Tanzilu mi bawang nabaca, de nabaca Al-Insan. Nasaba nasengngi ko subuh Juma'i, nasengngi sunnah sujud tilawah. Padahal itu keliru. Kalau subuh Jumat, sunnahnya membaca dua surah, Alif Lam Mim Tanzilu dengan Al-Insan, itu yang sunnah. Jadi tennia sujud tilawah sunnah, sunnah membaca dua surah. Cuma kebetulan di Alif Lam Mim Tanzilu ada ayat As-Sajadah, makanya sujud tilawah. Ini perlu napahangi mange. Pak mega to tu imang napolo tellu mi. De to nakko imatokko e. Ha? Iya. Mesti saya luruskan itu, Pak Bu. Nasaba banyaknya menghafal Al-Quran tapi tidak mempelajari fikih. Nah, ya ko ranking dalam imam itu, tania pakkapala kerangi jolo, ahli fikih yang mestinya menjadi imam. Setelah itu baru hafiz Quran. Tapi ahli fikih yang juga memang ada hafalannya. Pak, namo ahli fikih ko dega hafalanna itu cocok. Iya, makanya yang mesti yang paham fikih. Iya. Jadi mega tu, Pak, makanya ero bang imangnge, pokokna tokkopi takkeda Allahu Akbar, manessani de daki imang, de daki makmungnge. Yo pokok massamangi, makkeda tokko takkeda Allahu Akbar, nengka tau maceppa nasalaiwi. Apa engka aturanna? De nawedding to suju, de nawedding to kedo suju idi, narekko de nalettu imangnge okko onrong sujuna. Apa kapang massamangi no ilaiyolongi asenna. Itu dalam fikih. Yang kedua, mabbere sellengi imangnge lao atau nato massamang mabbere selleng ilaiyolottui asenna. Makanya tu mabbere selleppi imangnge lao abio, nappaki mabbere selleng lao atau idi, nappa yaseng massamang. Iya, Pak, iya tassamang lao atau talaiyolongi imangnge. Makanya tu ballagae, iya tu ballagae, iya patu nakkeda assalamualaikum warahmatullah, narekko mabbere selleng lao abio imangnge. Tapi engka toje ballaga nalaiyolongi imangnge. Nappa makkeda imangnge nasaba Allah, Allahu Akbar. Awe. Tapi de to gaga ko mai. Itu hukum-hukum agama, Pak. Ini sehari-hari, esso-esso. Iya. Apa mega tu mega masalah. Dalam sholat itu juga kalau tidak dipahami memang jadi masalah. Yang baru bergabung di channel Lahji Bugis, kami ucapkan selamat bergabung dan selamat menyaksikan. Dan yang belum subscribe, silakan di-subscribe channel ini dan aktifkan tombol lonceng yang ada di bawah agar teman-teman bisa mendapatkan notifikasi bila ada video terbaru dari channel Lahji Bugis. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Bila video ini serasa bermanfaat untuk kita semua, silahkan bagikan di media sosial kita agar ilmu yang terdapat dari dalam video ini, insya Allah, bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Dan semoga kita bisa mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Jadi penting usampaikan, yang paling banyak masalah, Pak, ko massempajangi, de nakedo timue. Itu paling banyak. Ina iyaro paling maega, Allahu Akbar. De nakedo timunna. Mabbaca Fatihah laleng atimi. Nasapakat seluruh ulama fikih, Imam Tasyafi, Imam Malik, Abu Hanifah, Ahmad bin Hambal, bahkan Imam As-Sahiri, makkada iya nengka tau massempajang, na de nakedo timunna, mutlak batal i sempajanna. Nasaba salatnya tidak sah. Semua ulama fikih, degaga palabai. Makkada wedding massempajangi de nakedo timue. Makkadami Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wah, itu jadi masalah. Makanya itu menggerakkan bibir. Tapi natteatosi sewis, keaseng, maraja sadde, naiganggu tauwe. De tosi nawedding. Jadi tetap menggerakkan, ipakedoi timu iyaro mabbaca. Itu disebut dengan lafsiah. Iya. Ya, jadi aja tamakko bawang, massempajang sunna, massempajang parellu, Mestinya dilafazkan itu. Bettuanganna massau-sau. Iye, nasaba kapang de nakedo timutta, tattutu timutta, makkedai to panrita pappikkie, de nessa sempajanna. Nasaba tidak menggerakkan bibirnya. Ini pelajaran SD sitongenna. Tapi mega tau takkalupa nasaba marepa laddani najama. Nasabari tidak naperhatikan iyaro. Iya. Itu penting saya sampaikan itu, Pak. Iyaro mega uruntu. Perhatikan, perhatikan ko tama ka masigi e, nasempajang tai na kega pa nakka wettu runtu engka kedo timunna. Iya mo mega. De, jadi masalah itu. Tabukka manenni gare kitta fikih tenna sepakat ulama makkeda de nessa. Makkunraie makkoto, iyami makkunraie mega masalahna tu, iyarone makkura-kuramo. Aga masalahna makkunraie? Nomoro siddi, uluanna makkunraie seluruh rambutnya adalah aurat. Tapahang ya? Seluruh rambut. Jadi bukan bulu, rambut. Apa iya ko makkedai rambut ulua, iya ko makkedai bulu, bulu-bulu. Sisala, bulu mata. Degaga tau makkeda ulua mata. Gitu. Bulu anning, bulu inga, bulu ceppi, makkeda manemmi bulu, de nakkeda rambut. Jadi sisala, jadi rambutnya yang aurat, bukan bulu. Iya. Jadi iya idi makkunraie, iya tu engkae halusu bulu-bulu ko maderri sampingnge, itu bukan rambut, itu bulu yang halus. Tapi iya koewe, iyana riaseng ulua. De nawedding pita, namo mani silampa. Apa kapang pitai silampa, batal i sempajatta. Nasaba ulua'na makkunraie aurat. Tania tappana, tania tappana makkunraie, ulua'na. Jadi aurat, engka to pendapatna Imam Syafi'i, watasa'na, pembatas, kehe. Iyana mega masalah. Iya allongnge, allonna makkunraie, tania rupa. Tania. Iyasengnge rupa iyamihe. Cappa'na sadangnge. Iya koe tona allongnge tania rupa. Tamai aurat iye. Makanya nengka makkunrai massempajang nagattangi salisepe'na laiyawa lokkoe, batal i sempajanna. Nasaba pitai auratna. Maegani nakenna. Sala-sala nakenna maneng. Nasaba iya sadatta e, iyami yolo e, iya kuipakkui he. Iyami tania aurat e. Apa iya tu tappana makkunrai tania aurat. Makanya ko massempajangi, cadar itu dilepas. Makerroi hukumna maccadar te ko massempajang. Dan wajah wanita bukan aurat. Kedua telapak tangannya bukan aurat. Megapa tu tau makkeda, "De, iya tu rupanna makkunrai aurat. Makanya dia pakai cadar." Jolo-jolo, pakanjaki gare. Niga maderri lao Makkah melaksanakan ibadah haji, jadi polewe Makkah. Iya kokkui te Arafah, wokkopo, maccadar ga makkunrai. Seandainya wajah wanita itu aurat, maka ketika orang wukuf mesti dia tutup. Ya benar tala dasar. Karena di Arafah itu dibuka. Karena memang cadar itu bukan, fungsinya bukan menutup aurat. Nasaba iya auratna makkunraie selain dari wajahnya dengan kedua telapak tangannya. Iyopui di aroanewe antara pallawanganna siposie sibawa uttue, idi de cau nyamengi. Namo to massengko riase mi massempajang jaji to. Namo apita kalepa e na tania aurat. Iyatu ampai ko mappakeang ihram ite nakka limanna pita kalepana. Iya makkiro. Karena auratnya laki-laki makanja, pallawanganna mi posie sibawa uttuna. Engka lalo, engka to makkeda, mappammulai posina lettu uttuna. Engka to makkeda, de, nasaba makkedami baina, antara, pada ko makkedaka kenro monro Pertamina, makkeda antara masigi e sibawa perbatasangnge, ikenro monro antarana, ke tengah-tengahna, okkoniro, iko makkeda kega auratna roanewe, antara posina sibawa uttuna, kega auratna, okkoro pallawanganna. Iya, iyana tu naka, yang penting tattutu la marupa selesai ni. Iyana nengka pendapat makkoro. Iyo po makkunrai de na cocok. Silampa ulu'na pita, pake kamai salisapa soli iyaro engkae renda-rendana yase. Maggoro nappa engka menre pada antena kedo-kedo makkoe. Batal tu sempajatta, batali. Termasuk onna iyaro makkeda nagettengi salisapa'na lao monri napita to allonna. Manessa de nassa sempajanna ko massap-sapina ipake. Jadi pakku ibu e. Alliki salisapa, salisapa polewe Malaysia. Engka tu salisapa Malaysia, engka pabbukuna laiyolo. Engka cedde okko tu, iya ko napake te nagetta makkoe, itu menutupi dagu di sini. Iya makkero telli. Iya. De tona masoli allinna, Bu, masempomi. Nggih. Dena masoli, masoli mero salisapatta pole Surabaya. Yallie majjuta ipake malleppa, tapi de napake massempajang parellu. Massempajang sunna napake iyaro soli sepa namakai soli. Sanna pura malleppa napakanjaki leppina nappa napatama lamarie. Sisenna malo masigi massempajang parellu ya moro sali sepa natoli kaddikangnge toli napake. Sempajang sunna mabelloe napake, sempajang parellu biasa-biasami. Mestinya tak bali. Iya. Tapi makko memang tipa, Bu. Kenapa hari raya Idul Fitri, Idul Adha itu ramai? Magi namaroa? Nasaba cicemmi sitaung ijama. Dia menjadi ibadah sakral. Iya, cicemmi sitaung. Apa makkeda prinsipna ko de nalo, we, malampe sunga ede. Maupaki ko idapi malleppa tau piama. Jadi de naganrusu namo de napuasa lao to. Maraja topi kata berekna, Allahu Akbar, padahal de napuasa. Iya, tudang riolo mabbaju baru, tapi de to gaga, ko de gaga. Iya. Iya. Karena dia ibadah sekali saja 1 tahun, makanya sakral. Namo sempajang Jumae, Pak, kene sisemmi sitaung, penno to masigi e. Iyami apa minggu-minggui makurang. Pak toli makkedami naseng Juma pea mapesi. Tomareppa jolo. Samanna pura majjanci la kala mau. Kada deni ala lattu Juma pea mau. Iya. Itu sakral. Iya tona tu ampa iya upodangi ero to mallau lisu lao umrah. Kurang-kurangiwi. Yako biasa katelluki sitaung takurangi, cicenna sitaung jokkaki. Karena ibadah sakral ketika dilakukan berulang, hilang sakralnya itu. Iya. Jadi, apalagi mega tau lao mangumrah, tapi kasiasi-kasiasi lessurenna. Iya, bali bolana marejjing anrena, padahal malao lisu lao umrah. Iya, tau de to na beres iya tu. Tapi de to gaga kodi 30 juta nawaja. Padahal kene nalengi silessurenna napake mammodala. Weddingi madeceng napanre anak-anakna wija-wijanna. Padahal iyaro 30 juta hanya ibadah pribadi. Iya ko de nitarima idi na tau manrasa ladde. Mega ladde toni ongkoso'na, malao lisu toni, maka toni bela. Iye. Iyo poko talengngi silessuretta, talengngi tau de'e namampu, akko masigi'e ipatama. Tapi mega moja kapa saldona masigi'e? Ha? Mega inrenna? Iye. Iyaro idi melo lao umrah aja na tang umrah jolo, tapakeni makkamaja okko masigi'e. Nasaba engka haddese'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Haddese'ro, tapi engka lillahi ta'ala imonrinna. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala." Nigi-nigi tau bangun masigi karena Puang Allah Ta'ala, banallahu, laibangungengngi bola ko Puang Allah Ta'ala, kenro, okko sori monri. Banallahu lahu baitan fil jannah. Jadi engka bolana ko suruga. Tapahangi haddese'e. De nakkeda haddese'e nigi-nigi bangun siddi masigi. De. Makkedami siapa yang membangun masjid. Yang penting tabangungi, sisa'mi semmeng, kai bangun mato asenna. Iyami kene makkeda haddese'e, nigi-nigi bangun siddi masigi, oi manrasai. Mega-ega ongkoso'na. Makkedami, "Man bana masjidan," siapa yang membangun masjid? Idi mani bawang. Sisa semmeng, siddi oto kessi, batu cella, tehele. Yang penting engka. Ibangungangi istana ki lalenna suruga. Namo de tassempajang. Iye. Na tania tau massempajangnge janci. Tau mabbangung masigi e mi, makanya nangka tau pa engka sumbanganna ko masigi e, namo de nassempajang. Tette engka bolana ko suruga, demi natama. Iya. Iya, de natama. Kan makkedani haddesa ibangungang, de nakkeda ipatamai. Iya. Aja tamario jolo makkeda salama na tu pale, de. Laibangungemmi. Nah, makanya salat itu disebut kunci surga. Paggoncinna suruga. Iya sipassidakka ko masigi e, laibangungeng bola ko suruga. Jadi yappunnai goncinna engka to onrong. Iya naraji tae massempajang, naraji to massumbang, ijanci tama suruga, ijanci toi engka onronna makanja. Tapi iya ko rajingi tae massumbang na de nassempajang, ijanciangengi onrong tapi de nipatama. Tapi iya ko rajingi massempajang na dega sumbanganna, tamai degaga onronna. Idi mani kenri memonro. Iya ko de to nassumbang, de to nassempajang, tuli mapparotes mi bawang, dega onronna ko suruga. Iya. Jadi makanya upasengi, usahakangi masigitta na magampang mopa. Talelangi. Saya itu bangun, de to je na iya bangungi, masyarakat e mi bangungi. Panitia mi, panitia, yala panitia ma. Jadi iya tu idi panitia masigi e, makkadami tu ketua panitia pembangunan. De tu nakkada kepala panitia pembangunan. Tapahang ya? Makkadami ketua panitia, de nakkada kepala panitia. Aga bedana? Iya ko ketua, rapa jolo, kega suara terbanyak, iyaro ipajokka, iyaro yaseng ketua. Iya ko kapala, napasipulungi te, nappa napoda makkada ko ame jamae. Kapala senna iya tu. Iya tu ampai tukangnge, de nakkeda te ketua tukang, makkeda kapala tukang. Apa polokkui otakna nacciori anak gurunna. Nah, iya ko masigi, de nakkeda kepala pembangunan, makkeda ketua. Aja gelona masyarakat iya megae, iyanatu mola. Iya ko desa, de tu nakkeda ketua desa, makkedai kepala desa. Apa alena tentukangi nappa ipajokka. Iyana riaseng kepala. Bupati, makkeda te kepala daerah. Anggota dewan, de tu nakkeda kepala DPRD, makkedami ketua DPRD. Sisala tu. Tapahangi? Pak mega tu tau de napahangi. Alena ketua, nasengi alena kepala. Naseng naiya makkatenniwi meka pakko iye, duimu ga? Iya. Ini penting dipahami nih. Jadi harus dirapatkan. Itu istilah yang dipakai, Pak. De tu gaga tau makkeda ketua tukang. Apa nakkeda ketua tukang, namo nak guru e macigau to. Naparenta punggawana. Iyo poko makkedai kepala tukang e, de gaga nasaba alena tentukangi. Pakku iye paleko ilokko, pakku iye nuna nyerasa kepala. Ah, itu. Tapahang ya. Jadi aja na Pak mega to tu, masigi Pak Korea Selatan, Korea Utara. Iya. Idi tugas ta mabbangung masigi. Tapi iya tokko masigi e, mega kappalang. Nomoro siddi pabbangnge. Oh, mega kappalang itu. Iya. Nappa dia tu pabbangnge, de gaccau lampe allonna matu ko suri monri. Mabela mopi na irissang, kada oke ro pabbangnge ro. Itu haddes paling panjang lehernya. Iya, yakkami mattoi. Iya, matanra pita. Nappa ditu pabbangnge engka jancinna. Man azana khamsa salawatin summa mata fadakhalal jannah. Nabitta makkeda, nengka tau bang lima wettu, lima wettu sempajang, bang, makkeda ga Nabitta, isa surugai. Engka to hadis makkeda, man azana khamsa sana, siapa yang azan 5 taung. Mancaji pabbang, degaga tolai. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Alena pa matteru, 5 taung. Makkeda Nabitta, wajaba alaikumul jannah, waji ittama suruga. Tania imangnge ya, pabbangnge mi. Nggih. Aja tamario jolo idi imangnge, makkeda yase piro imangnge, yase i pabbangnge. Iya. Biasa tanai gurutta kada magi nangka iyaro pabbangnge mega jancinna tama suruga, na tania imangnge, makkeda gurutta. Iyatu pabbangnge yase memettui na imangnge. Nomoro sidi de tu ga pabbang terlambat. Engka ga pabbang pura pibbattai nengka? Degaga. Iya imangnge tu maderri mai pikkama tai nengka. Itu. Kalaloi matto disigilingan ni allonge sappai na de je gakin rije lawe. Onrotona tai siselle sissorong. Iya. Na mega to tu tau paccia maju. Iya, tapi iya kongka imam maju na makalelea bacana tappa mapparotes. Kamakuatu. Jadi iya tu pabbangnge, yang kedua tu pabbangnge, ketiga, sukku-sukku sempajang sunna'na. Paena pura bang, massempajang sunna. Kemudian yang keempat, mattajeng wettu tu pabbangnge. Depa natama wettu nangka memenna. Yang kelima, alena molli i tauwe, iya tu imangnge napimpin mi tau polewe. Nah. Iya. Iya, didi ko meki mala jabatan ko masige kaminang makanja, ajaji pabbangi. Nappani ko salai pabbangnge, palinga makkedami te, "He, hayya alas salah." De na macai jamaah. Iya ko i masalah baca makkeda, massemmeng, ahem. Bettuanganna salai. Itu tantangannya. Makanya manyama tu manci pabbang. Tapi engka to tu haddesa siddi roppo. Ilegga okko masigi e, itu maharnya satu bidadari kelak di hari kemudian. Iya. Kongka roppo ko masigi e naipulung, itu mahar satu bidadari kata Nabi. Senilai itu. Iya, tapi aja tosi takabbiar roppo nappa tapulung. Itu de bettuanganna membersihkan. Ah, iyanatu ampai pappelle, pappe pacci masigi e. Iya, matanre to tu appalanna iyatu. Iya. Jadi tau bangungnge masigi, tau massumbangnge, tau mangurusu'e. Tapi degaga cau egai appalanna tau massumbangnge, naibangung masigie, magai. Nasaba passabareng nengka pabbang, engka imang, engka pappepaccing masigi, engka panitia, engka jamaah, gara-gara engka masigi ibangung. Apalagi engka rencanana bangun pondok tahfiz Al-Quran di atas ya. Iya. Luar biasa. Iya. Usahakan yang sidakkaki. Iya mitu ko sumbangan matingkat-tingkat, lima tingkatanna sumbangan. Idi manike kami tola. Yang paling tinggi, kongka tau millau sumbangan, yalengi goncing onro addita. Itu yang paling tinggi. Iya. Kongka tau millau sumbangan, kade tabe engka goncina loni tala. Iya. Biasa mo tajama. Yo puidi maraja bata-batai, iya mana ko nacappuri. Tappa iyaro, nala maneng de gaga. Tapi itulah berat, makanya itu yang paling tinggi. Iyawana cedde, de nirissa makkeda siagi assidakkang. Iyako laloi cellengangnge, itutu i matae nappa yala die. Ipasigarui die koro, aja na silampami. Ko silampami, namo makkapajjangi tissa to makkeda di 10 mi je onna ko e. Ipatamai di 100, di 50, di 20, di 10, ipatamana koro. Ko laloi cellengangnge akkapajjangi nappa tala silampa, aja titai. Tapatama ko cellengangnge. Itu hadis qudsi, hadis qudsi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Itu maksudna. Kemudian yang disebut, tapi diikuti dengan keikhlasan. Iya. Engka sumbangan rahasia meni yase'na ero. Sumbangan rahasia. Yase ladde monro. Makkeda Nabitta, engka tau matu okko sori monri, okkui mallalengi lao padang mahsyar nijempu. Okkoni nengka biasa kaya, Pak, de usapaka. Engka istilahna pattareka e biasa makkeda, iya tomi je tu ko meko lete ko siratal mustaqim mulete. Iya ko cia ko lete de mulete. Makkeda ka, puah, engka to alaleng naruntu leangnge. Na iya maneng mi ronola tae. Tuli makkeda ka ro biasa tiku laleng kega me mola lesse na de gaga laleng leanna. Tatta ki palete. Mo maga jagomu. Semua orang akan lewat di titian siratal mustaqim. Nappani iya mubuang pole siratal mustaqim, koko naraka teppa. Kenro tea melo laona de, ternyata engka metto haddesana, Pak. Saya dapat hadisnya dan itu hadis sahih. Di kitab ensiklopedia hadis Nabi saya dapat. Aga naseng Nabitta, engka tau matu ko esso ri monri, nappai mallaleng lao padang mahsyar, nijempu. Depa nalettu padang mahsyar, nappai mallaleng, laigiri tauwe, ijempu memang ni okko malaikae, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la, di tempat yang sangat tinggi. Bahkan makkeda sibawanna, kegi laiyanu nateddeng, nengka mokki onna ko sibawa mokki onna jokka mana teppa tedde bawang, itu karena diculik, laiyala ko malaikae dengan perintah Allah, dibawa ke tempat yang sangat tinggi. Deni palete, apalagi lao antri ko padang mahsyar, de memang nah. Apalagi makkeda itimbang, dena nolai iyaro, mizanullah, de nolai, apa nappai laigiri, tauwe iyala memang ni. Kega iyaro? Nabitta makkeda, dia adalah di kalangan umatku yang bersedekah, tau massidekka, tapi de nissengi makkeda niga nasidekkai. Iyaro tau isidekkaiye, de to nissengi makkeda niga sidekkaiwi. Nah. Tulle moga kira-kira? Carana pekkoi? Magampang, ke pesantren macawe. Pesantrenna gurutta, As'adiyah. Banyak pondok pesantren di Sidrap. Tatalipongi bawanni pimpinanna atau pembinana. Eh, tabe Ustaz, engkaga na pakkere okko tu massikola? Atau engkaga na yatim okko tu massikola? Ko makkeda engka. Eh, tabe Ustaz, siaga pakkamajana siuleng? Makkeda pakkamajana ko nanae siulengnge, misalnya 500 sebbu. Makkeda tabe, aja na tapodangnga asenna, aja to ko tapasiruntu ka ero nanae. Aja to tapodangngi nanae ero makkeda iya bantui. Iya pawajarengngi di kantinna selama dia sekolah di situ. Iyanaro yaseng tau massumbangnge de nissengi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nissengi makkeda niga sumbang. Siruntuki mati ero nanae saliweng ko temmai, dia berhasil, de nengka nirisseng makkeda idi pura bantui wettunna massikola, karena kita tidak pernah ketemu orangnya. Iyanaro yaseng sadaka rahasia. Makkeda Nabitta, iya nengka tau pigau iya passidakkaewe, nappai mallala lao padang mahsyar, ijempu memang ni okko malaikae. Dena nattajeng, tidak antri, dibawa ke ila rafiqil a'la. Iya. Makanya idi iya megai masalata, iya natola. Iya. Pak, dempa riko deni balenderki je. Apa engka kisah, Pak, di Palapa Karoma mi nassilikeng isi. Pole manre daging okko bolana sahaba'na, nallala rewe lao bolana, nadare'na tauwe nola mappasilesu. Engka daging tassilli okko isinna, tuli nagetteng kanuku de namelegga. Leppangngi seppi di Palapa Karomana, te nassillikeng isi, nappa nabbeang. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iyaro di Palapa Karomaero. 500 i tau. Maga pa idi lassena te ijemmu bawang. Cappa lokana te iyala bawang. Daung loka iyala deni lau. Ladanna te iyala bawang. Paona te itte bawang. De gaga. Manessa de nanre iye, nassilikeng misi. 500 i tau tertunda tama suruga. Makanya saya kasih kalimat, Pak Bu. Takkatani massa iya. Namo maga rajanna dosata. Narekko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tette'ki salama. Tapi namo maga biccu'na dosata, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tette'ki lai panrasa-rasa. Tette'ki. Jaji aja takkeda dosa biccu, kalau keadilan Allah, pasti panrasaki. Aja to takkeda dosa loppo, ketika rahmat Allah, pasti salamaki. Makanya tidak ada yang kita minta kecuali rahmat Allah. Iyanatu nabaca ko memang sempajang, "Ilahi anta maksudi, wa ridhaka anta matlubi." Ada yang menambah, "Ilahi anta maksudi, wa ridhaka anta matlubi, wa atini mahabbataka wa ma'rifatak." Ada yang pakai itu. Nasaba de gaga engka napahalai narekko pammase, namo maga dosamu tette'ko salama. Tapi iyako keadilan, namo maga biccu'na tette'ko iadili. Makkotiha. Jadi aja tangga sapele dosa biccu'e. Kalau keadilannya Allah pasti adiliki. Iya, saya kira iyanaro pangoloangengngi, tamani sah. Magi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iyako de gaga cara mako tulle mala mappamula pamulanna lettu cappa'na, engka tellu kunci walengngi. Nomoro siddi, pegai istighfarta. Apa manessa lokko Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, pegaiwi salawa'ta. Supaya magai, lolongengngi syafaat matu ko sori monri. Yang ketiga, pegaiwi passidekkata supaya de napaja narampe madeceng itae, nengka appalang tuli talolongeng namoto mate. Idi makkunrai aja natuli tau taro ulawa gangka sikku. Lao bottingi jeje maneng ulaweng kadi mattempele, kadi mattempele ko katoni okkoe. Monro to natuli makkua limanna pa me mapitangi ulawenna. Iya. Masa gi ko mate, baine monri mi tu malai. Makkua, Bu. Masa jadi nalakkai baine lakkai ta ko mate, tuoki lagi melo mallakkai apalagi ko mate. Iya poda memang ni. Iya, nappa ni aga me rennuangeng. Tau matoa riolo makkada wija-wija murennuangeng buta ciwaliko. Tau laingnge murennuangeng buta rapako. Bettuangenna, iya ko anakmu mutajeng buta ciwali mopo. Itani gare makkokkoe. Takiring anakta lao Jupandang massikola, ikiring lao Jakarta massikola, ikiring lao Sengkang massikola. Iya ko mage natalipong, iya ko cappui duina. Iya mi natalipong ko cappui duina. Aga napau, "Ma, cappui duiku, takiringanga." De nengka nakkutana madisi-disi moki gatu, purani ga manre, magaga tu de nengka, manessa tuoki, apalagi ko to mate. Nappa upasangi, idi hadere ko he. Nangka maneng motu to matoatta, engka lisu lao ri pammasena Puang Allah Taala, meka tanaiki, akkasiagai lao tasiaraiki buru'na to matoatta iyaro matewe dalam 1 tahun. Kasiaga? Kedua, Idul Fitri, Idul Adha. Iya mi nagenna katellu ko pura mappabotting, mappabotting parue mena bawa. Iya ko idi lagi mappahangnge agama, akkadua mi lao massiara kuburu, maga pa wija-wija. Aja tatajangi aleta isiarai. Seandainna tissengngi maga sijakna nallupaiki te ko to mate, maka degaga tau tajampangi. Upasang memenni, aja tatuo bawa degaga agaga tabawa, mesti takkiringangi waramparatta sebelum kita datang ke situ. Iya ko de tabawai nappaki mattajeng, aja tatajangi kiringangi, apa tuoki lagi de ningerrangi, apalagi ko to mate. Makkeda engka mo lakkaikku nasayang, pajaiwi, masagi de nabbaine ko mate. Idi aroane makkeda napoji abbaineku, de gaga iyatu. Terri memang motu, "Ih, mate tongenni bapak." Ih, terri to. Genna siuleng napenre di ko Facebook e. Sudah 1 bulan bapaknya meninggalkan. Engka duda yawa makkome nasa, "Sabarki, Bu," nasa, "Makasih." Pajaipi. De gaga. Iya, tattama ko. Tapassadiangengngi aleta. Masigitta aja ti tai-tai makkinreng. Macca panitiae, napakkinrengngi masigitta. Nasaba namo sisebbu mi tassumbangeng, membayarkan utang-utang Allah. Dan itu janji Allah. Nigi-nigi wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutukengngi kekuranganna nanti di hari kemudian. Itulah barakka'na kongka masigi makkinreng daripada massaldo. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Masya Allah, Tabarakallah. Itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya, ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan ada banyak amalan yang semoga bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Mohon maaf bila ada salah kata. Jangan lupa like dan subscribe channel ini, channel Haji Bugis, dan aktifkan tombol lonceng yang ada di bawah. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.